Kas oled mõelnud, kui irooniline elu mõnikord on? Inimesed, kes on lahkunud oma vaeselt kodumaalt mujale õnne otsima ning jõudnud näiteks kõigi võimaluste maale Ameerikasse, elavad seal ikka vaesuses ja kitsikuses. Miks see nii on? Tõtt-öelda toimub suur osa rändest pigem tööturu madalamates segmentides, sest nii-öelda lihtsamatele töödele, mille eest ka vähem makstakse, on märksa lihtsam liikuda. Kui inimene tahab teise riiki näiteks arstina tööle minna, tuleb kõigepealt taotleda kõikvõimalikke litsentse ja tõestada oma kvalifikatsiooni. Kui lähed aga lammutusele abitööliseks, on sisenemine märksa lihtsam. Mõnikord on kesisem sotsiaalne positsioon ka alguse asi. Äsja saabujal läheb mitu aastat, et end kõigepealt üles töötada. Ka näiteks eestlastest, kes Soome tööle läksid, töötasid paljud esialgu allpool oma kvalifikatsioonitaset ja mõned on sellise töö peale jäänudki. Aga vabalt võib olla, et rändaja ise kitsikusest suurt numbrit ei teegi. Paljud rändajad ei võrdle oma elatustaset mitte kohalikega, kellega võrreldes nad tõesti kehvasti elavad, vaid pigem sellega, kuidas elati nende kodulinnas. Kui elu kuuekesi kolmetoalises korteris võib meile tunduda pigem karistus kui õnnistus, tundub see inimesele, kes varem 10 sama suurel pinnal elas, küllaltki avar ja ruumikas elamine. Pealegi, mõnikord tehakse kitsastele oludele mööndusi ka helge tuleviku huvides. Kui eesmärk on maksimaalselt raha kokku hoida ja seda kodumaal elujärje parandamiseks koguda, elab ajuti rahumeeli kitsamateski tingimustes.